Sme odviazaní. Som odviazaná. Dobre, tak sa drží. Sme na Noémovej arche na 1269. kilometri pri mestečku Futog. Toto je posádka lode Flipper. Strašne sa ponáhla niekde. Ľuboš, koľko železných lodí? Jak je tiež kamera, ešte kamera, Jož. O! Ľuboš, mal by si sa naučiť piť. Dobre. Dobre? Budeme na tom pracovať. My ťa... Suchá jak včera. To su Zorica i Buca Gođevac. Trio je vrlo interesantno, samo Ježiš, ja som už napitý. sad je Zorica i Gođevac. Gođica. Dobrú chuť, páni. Všetko dobre si povedal? Čo to máte za papanicu? Zubača. Smuža alebo zubača? Zubača prezývaného Smúč. Ajde da ja kao segment tog saveza nominiram savez. Sme na sútoku rieky Dunaj i Tisa. Nema problema. Ja uveče treba polećem, otvorim se neki poslić sam imao, ja organizujem i taksi službu i čovjeka koga znam dobro, napišem sve to, pošto su pečati kod mene sve napravim, čovjek odnese. I prođu mjesec i niko se ništa ne javlja. I slučajno ja... Pa ne, ja znam konje bre za godinu dana platio me na broj. To je náš slovenský priateľ. Jan Čipkar. Janči? Jan Čipkar, Stará Pazova. Jan Čipkar, Stará Pazova, dobre? Áno. Ďakujem. Aby sme ťa o rok poznali, vieš? Pa ja sam tu Janje, biće, koliko sa ponavljaće, ja vam to kažem. Máme 3-4 postojak, manče ločku, možno i ločka i to je po tabora i tako. Ja sam blažnjev jem Slovački, ali Srbi su nije takvi blažnjevi. Srbi su nije takvi blažnjevi. Čako sa Češća. Srbi su nije takvi blažnjevi. Niši najšpatniši Slovenije. A se nie widzę takiej. Nie ma znowu ja i szpadnie.
Ljudi su pekli kočne. Dječake. Ne hodí mađenka. Dobre, Jeruš, dobro. Rekli, vama ti se nije obradovao. Ajde, baš samo nje počekaj, tako. Karte im ljudi. Evo. Do pivnici, kih nevinášali, nešiel von. Tam bola šunka zakvačená. A išiel domov s muzikou a susedovi porozbíjal obloky. Čo šlo tým? Ja platím, ja vyberám farbu. Tak potom si tak jeden druhému niečo urobili. To poznáš ten vtip, že majster poslal učňov, že chodte chlapci natrieť okná. Za hodinu sa vrátia a šéfe aj rámy? Dobre. To som tiež nepočul. Vidíš sa tam teraz? Ja, Vidíš, to je dobre. ja nič nevidím, ja nič nepočujem, ja to iba držím. Fotíš so zvukom, nie? Fotím, hej. Keď už Gabo nefotí. Gabo dá do prenajmu. A ja som dofočil. A čo, nerobí to? Dneska to dáš na slnko, bude to OK. Skúsim na slnku. Nie, ešte vydržačie. Radšej jeden je vydržať. Však hovorím, dáš to na slnko. Znútra mám, Jozef, tu je ten objektív, znútra úplne zarosený. Tak to je vodotesné potom. Však to je No poď rýchlo.